Gue ada cerita nih Pak ini. Apa nih bang? Ceritanya tuh, ini kan gue nanya pendapat nih sama temen gue nih. Nah gue kan tidurnya kan ngorok nih Pak I. Iya. Iya nggak? Ngikok gitu pak? Ngorok gue. Ngok gitu. Langsung gue tanya nih kan. Kata gue kan, ini yang gue makan dulu nih. Yang apa namanya? Ini kan biar Cumi. gue tanya kan sama dia. Gimana sih solusinya biar gue nggak ngerok? Nah, kata dia, gue tau nih solusinya. Apaan tuh bang? Nah kata gue, apaan solusinya? Lu kalau tidur, ini kan, kalau ngorok lu tidur lu tengkurap kan? Iya. Coba dah, kata dia. Kalau itu lu tidur telentang, kata dia. Biar ngorok tuh tutupin bantal. Iya, biar nggak ngorok. Malamnya gue coba dong. Gua coba nih tidur telentang. Yang ada gue nggak bisa tidur. Kenapa tuh? Ya gue sambil telentang tuh, tang gue telen. Iya lagi. Anjir.